Saluti Palupi, ech sinn de Mister Go an ech heeschen iech häerzlech wëllkomm bei der drëtter Episod vu mengem Let's Eat Bouneschlupp. Jo, et huet sech relativ vill verännert an gedunn a gemaach a gedinn an blabla. Ech fänken einfach direkt un an dat ass mat dësem Raum. Jo, also et gesäit nach net esou vill aus, mee dat ass awer schonn e bëssen. Nämlech hunn ech mol fir d'éischt dat Gras hei mat Mycelium ausgewiesselt. Jep, mir hunn en eng Pilzinsel Déngens fonnt. An deen hunn ech dann direkt matgeholl mat menger Silk Touch Schëpp. An deen hunn ech dann einfach heihinner gemaach. Dat ass dann automatesch och e bësse meng Farm fir Mycelium ze kréien. Dat heescht wann iergendeen vun, also wann iergendeen Mycelium brauch, kann dat natierlech hei siche kommen, soulaang en da rëm déi feelend Plaze mat Äerd austauscht. Jo, dat war eigentlech hei. Dat heescht, ech hunn och esou rise Champignonen geplanzt. Déi fannen ech gesi relativ cool aus. An déi Déieren hei ënnen, also dat si jo eigentlech keng richteg Pilzinselbiom. Déieren, mee soubal ech iergendwéi Mushrooms kréien oder soulaang soubal ech Loscht hunn déi vun iergendwéi ganz dohannen mat heihinner ze huelen, dann maan ech dat. Dat heescht da ginn déi all déi Déieren hei alleguer mat Mushrooms ausgetauscht. Jo deen dat Pilzbiom dat ass relativ wäit fort, dat heescht ass wierklech net esou cool. Vläit waarden ech och einfach bis 1.4 wou een Déieren och kann duerch Portals mathuelen, mee dat kucken ech nach. Noob. Jep, falls der et net wësst, mir schreiwen ëmmer Noob bei jidderengem deen dee stierft. Dat ass esou eng Traditioun, dat ass net béis gemengt, also net perséinlech net perséinlech huelen. Uh, déi Fakel gehéiert hei net hinner. Ja, ech hunn heiansdo nach e puer Fakelen hei. Sou, mär ginn emol nach schnell erop. Ech hoffen, déi treffen ech. Jep. Ok, ma da si mer scho rëm hei uewen. An hei hunn ech da elo mol mäin, meng Bibliothéik hinner gemaach. Déi war virdrun dohannen. An déi hunn ech da elo heihinner gemaach. An nee, ech haken net oder sou. Déi Diamanten hunn ech mat enger Silk Touch ofgebaut. An ech hunn déi einfach heihinner plazéiert, bis ech erëm eng Fortune 3 Pickaxe hunn. Well ech hu grad keng an ech hu lo keng Loscht déi mat enger normaler Pickaxe futti ze maachen, wëll da kréien ech nëmmen een Diamant amplaz vläit 4 oder sou. Dat heescht déi loossen ech hei bis ech erëm eng gutt Pickaxe hunn an dat kéint e bëssen daueren. Jo, dat heescht ech si keen Hacker, Cheater oder wat och ëmmer. Jo, wéi der gesitt, et sinn och keng Këschten méi hei. Also do war jo virdrun de Wee, wou mer d'Episod, also déi éischt Episod ugefaangen hunn. An d'Portal ass och net méi hei. Jo, dat ass op eng aner Plaz komm. An dat weisen ech iech gläich, nodeems ech iech emol dat, dat heite gewisen hunn, nämlech e klenge Gang. Ooh yeah. Ech fannen et gesäit zimmlech cool aus. An hei ënnen, do ass Waasser. Hunn ech grad Stone Brick erofgeheit, well ech deen net gebraucht hunn. A well ech mäin Inventar propper wollt hunn. Jep. Ah, ech ginn deen nach schnell sichen. Okay. Ähm, ja, hei hunn ech och e bësse laang gebraucht an hei ënnen ass Waasser, fir dass dat iergendwéi, keng Ahnung, fir dass déi Bréck hei net fir näischt do ass. Mee u sech misst dat Waasser net do sinn, well een dat praktesch ni gesäit. Ähm, ah, hei ass nach Schnéi. An der wäert och nach gesinn herno zum Schluss vun der Episod, wisou hei nach Schnéi ass. Ja. Ähm, ja, dee Gang, dee gëtt herno nach vergréissert, dee gëtt duebel esou grouss. Op der anerer Säit hunn ech och scho sou e Gang gemaach an deen huet schonn déi richteg Gréisst. Mee hei hunn ech mech e bëssen verdoen. Dat heescht, dee wäert ech och nach vergréisseren. An hei ass meng Ender Chest an ech weess net, ob ech déi soll opmaachen, well do si sou vill gutt Saachen dran. An ech wëll net, dass iergendeen déi gesäit. Ja, déi maan ech dann net op. Dat heescht, där wäert nimools gesi wat hei an där Chest ass. Nimools! Ok, vläit weisen ech et eng Kéier, mee net elo. Oder? Nee. Sou, also hei déi, déi Dieren. Hei ass och nach Schnéi. Naja, déi Dieren, also déi Poarten, Dieren, blabla, déi féieren herno nach bei eenzel Farmen, déi ech, also Saache wou ech mat Redstone maachen oder sou. An jo, hei ass den Agang bei meng Mobtrap. Déi geet leider grad net genial gutt. Dofir fält hei och näischt erof. Vläit kommt ech herno nach eng Kéier hinner, wann e puer Mobs hei erofgefall sinn an Items hei leien. Heiansdo funktionéiert se perfekt an heiansdo guer net. Ech weisen iech herno nach eng Kéier dee ganzen Tuerm. En ass schonn zimmlech grouss, dat heescht et läit net un der Gréisst oder sou. Also et läit ni un der Gréisst. Net dass der dat falsch verstitt. Sou, an hei hunn ech halt meng kleng Weizenfarm, déi, naja bon, leider kann een Weizen net esou komplett automatesch man, dat heescht et muss ëmmer esou semi-automatesch sinn, oder et schafft ee mat Bone Meal, wou wou een dann mat zwee Pistons eng Kéier Seed kritt, eng Kéier en Bone Meal an dann muss een einfach nëmmen Rietsklick geklickt halen. Mee ech hunn héieren, dass dat am Multiplayer net genial funktionéiert. Vläit probéieren ech et herno nach eng Kéier aus. Ech kucke mol nach, wann ech eng Kéier Zäit hunn. Jo, dat heiten ass meng kleng Weizenfarm. Hei um Buedem ass Äis. U sech geet et net wierklech méi schnell mat dem Äis, well d'Items déi kommen dann hei erof, gi bis op déi aner Säit, well et esou schnell geet, an da kommen se nach eng Kéier zeréck. Dat heescht, also keng Ahnung, ech man dat einfach nëmme wëll et cool ausgesäit, wann déi Items bis op déi aner Säit kommen an da rëm eng Kéier heihinner. Sou, mir maachen dann einfach mol déi Weizenfarm hei un, mat dem Knäppchen hei, et kann een och deen dote Knäppche benotzen. An wéi der gesitt, dat Waasser do, dat hëlt dann dat Weizen an déi Seeds mat, dréckt se hei erof. An déi landen dann allegueren hei. An déi Seeds déi ech ze vill hunn, déi maan ech dann ëmmer hei ran an hei ran. An d'Brout wou ech ze vill hunn, maan ech och ëmmer hei ran. Ech wëll ëmmer nëmmen ee Stack Brout hunn, soss gëtt et mer e bëssen ze vill. Jo, an jo ech hunn Diamond Hoes, wëll ech einfach net weess wat ech mat all den Diamante maache soll. Ech hu souvill Diamante fonnt an keng Ahnung, ech ech weess net ob ech déi wierklech soll fir eng komplett Diamantrüstung verschwenden, wëll Deen Rüstungsdengen hei, deen brauch ech net wierklech. An en plus kann een mat, wann een Eisen huet, kann ee vill besser Enchantments kréien. Also wann een enchant, dann ass Eise prinzipiell besser. Hunn ech emol héieren. An hat ech esou am Kapp. Wahrscheinlech stëmmt et net, mee ech rieden mer dat einfach nëmmen an, fir dass ech meng Diamanten net muss ausginn. Mee jo, den Nodeel hei ass halt, dass ee muss déi Seeds ëmmer noplanzen, mee dat hëlt praktesch net esou vill Zäit ewech, also ëmmer eng, zwou Minutten, méi net. An kritt een awer scho relativ vill Weize fir dat Ganzt, dat heescht, dat ass elo net wierklech tragesch. Jo, mir planzen hei nach schnell weider un. An äh, wann ech äh, fäerdeg sinn mat uplanzen, da gesi mer eis erëm. Bis gläich. Sou, hei si mer erëm no zwou Sekonnen, wou mer elo gespuert hunn. Ähm, an ja, ech kréien etwa ëmmer sou, ech weess et net, 40, 45 Wei äh, Brout vun deem Ganzen. Et hänkt dovun of, heiansdo méi, heiansdo manner. Ja, just gär méi. Ja, etwa 50 Stéck. Ech hat hei 63, dat heescht, äh, ja. Ähm, dat maache mer dann hei ran, fir wa mer eng Kéier Brout brauchen oder sou. An äh, ja, wat ech nach vergiess hunn ze soen, dat Waasser hei, dat schalt automatesch no, keng Ahnung, ech weess net wéi vill Sekonnen of. Dat heescht, wann dee leschten, dat lescht Item hei erof kënnt an d'Waasser, dann schalt déi Maschinn do erof. Also ja, dat heescht, ech weess net wéivill Sekonnen et sinn, sinn et 15 oder sou ongeféier. Ja, ass hei nach ëmmer näischt gelant. Ah putain, soss hätt ech ëmmer kënne sou déck vill weisen an elo ass einfach guer näischt do fir ze weisen. Dat ass ëmmer sou. Mee bon, dee Gang hei gefält mer iwwregens och zimmlech. Ech weess net firwat, mee ech fannen deen zimmlech cool. An ja, ech géif soen, dass mer dann einfach emol erausginn. An et ass Nuet, natierlech. Ok, dat heiten ass meng Entrée, hunn ech gemaach. An wéi der gesinn hutt, ech si mat Minecarts eropkomm. Dat heescht, dat ass mäi Lift souzesoen. An et kënnt een erëm eran. Ah, dat weisen ech iech Äerch herno. Hei wunnt de Mister Go. Mat engem Smiley hannendrun, fir dass d'Leit net ofgeschreckt sinn, wa se heihinner kommen. Jep, dat ass meng Entrée. Ech hunn och nach e klengt Muster um Daach gemaach an och nach Glowstone plazéiert, wëll ech hat heiansdo mol Spannen op mengem Daach an dat wëll ech net. Ech wëll keng Spannen op mengem Daach. An wéi der gesitt, ech hu schonn hei zimlech vill ausgeliit, also et sinn nach ëmmer Plaze wou keng Fakele sinn oder sou, dat muss ech herno nach maachen. Mee ech liiten aus fir dass keng Monster méi hei bausse spawnen. An wéi der hei jo scho gesitt, hei ass mäin Mob, meng Mob Trap, also mäin Tower, an do spawnen allegueren d'Monster dran, wann Dag ass a wann ech Gléck hunn. Se funktionéiert de Moment nach wierklech, wierklech zimlech schlecht, mee ja, dat ass halt, den Tower hunn ech gemaach, mee et sinn nach verdammt, verdammt vill Höhle wou ech muss ronderëm ausliite goen. Et ass wierklech, et si lauter Mineshafts hei ronderëm Ronderëm mäin Haus, ënnert mengem Haus, iwwerall, wierklech iwwerall. An wéi der scho gesitt, ech hunn hei rosa oder mof Schof ronderëm lafen. An dat ass wëll ech de Chocolat Milka relativ gären hunn. An ech fillen mech hei esou zimlech wéi an enger Milka-Reklamm, wëll hei iwwerall mof Déiere ronderëm lafen an ech sinn hei an de Bierger, dat ass einfach genial. Ech hunn hei, ech fillen mech hei wierklech déck, déck wuel mat all deene Schof hei. Oh mäi Gott, do ass e wäisst, uah. Jo, an firwat ech dat, déi mof Woll do gebraucht hunn, oder éischter mär déi mof Woll gebraucht hunn, dat gesitt der dann herno, well mir hunn eppes Klenges gemaach, e klenge Projet fir, ah, dat gesitt der herno. Mär ginn da lo mol nach zeréck hei bei eis Base. Ech luusse lo déck of hei. Oho, oh. Hoho. Oh. Okay. Äh, mär ginn da lo mol zeréck bei eis Base. An wéi kënnt een hei eran? Ma ganz einfach sprangen, sprangen. An da kënnt een hei erof. An dat geet no e puer Sekonnen erëm zou. An da si mer hei sécher. Dat heescht, ech wier net komplett sécher, well heiansdo gesinn ech hei emol e Creeper stoen an dann, keng Ahnung, ech weess net, ob dee wierklech hei erakënnt oder ob iergendwou eng Plaz hei ass, wou wou d'Creeper kënnen oder wou d'Monster kënne spawnen, keng Ahnung, ech weess et wierklech net. Mee bon, da gi mer hei emol weider an hei ass och esou e Gang wéi op der anerer Säit an wéi der gesitt, deen ass scho e bësse méi laang an dohanne gesitt eppes Mofes. An déi mof Faarf ass och scho bëssen de Grond firwat ech déi mof Schof do hunn. Mee firwat genau dat, jo dat kënnt der dann herno gesinn. Mär gi fir d'éischt mol hei erof, der gesitt Schëlder, der gesitt Gras. Gras ass do wëll ech net wosst wat ech soss sollt maachen an mär gesinn dann ginn dann einfach hei mol ran. Wat soll dat doten nëmme sinn? Dat do ass et, dumm, oh yeah. Yep, Moment, ech weisen iech et nach eng Kéier, wann et zougeet. Esou. Yes. An nach eng Kéier, wann et opgeet. Ooh yeah. Yep, gesäit zimmlech cool aus. Eenzegen Nodeel hei ass Gras aus engem Sumpf. Bon, ech fannen am Fong éischter zimmlech cool, wéi dass et Et gesäit zwar komesch aus, well eigentlech sinn hei 3 Biomer déi openeen treffen, eng Kéier Extreme Hills, eng Kéier River an eng Kéier Swampland oder Swampland, keng Ahnung. Mee keng Ahnung, et winnt een sech wierklech drun an ech fannen elo wierklech net esou ellen. A mir kucken dann einfach mol an déi Këschten, Cobblestone, Cobblestone, Cobblestone. An hei ass näischt. Aner Steng, also all méiglech aner Steng. Ähm, Dirt a Gras mat Silk Touch, Mycelium. Hei misst näischt méi sinn. Gravel a Flint, Gravel, Flint. Ech wosst wierklech net, datt ech esou vill Flint hätt, well ëmmer maan ech dat da mat enger Fortune Schëpp hat ech dat dann déi ganz Zäite gemaach an da kritt een déi ganz Zäit de Flint a guer kee Gravel méi. Yep. Hei hunn ech wahrscheinlech näischt méi, ne. Dann Sand, ja extrem vill Sand, he, ja do ass guer näischt méi. Sandsteen, jep, guer näischt, praktesch. Glas, ja och ech hunn och extrem vill Glas, also ja. Holz, ja ech hunn och zimlech vill Holz, also ja dat. Dann Kuel, Dees hunn ech e bësse méi, mee déi hunn ech relativ vill gebraucht an der leschter fir den Stonebrick hei ze schmëlzen. Sou, dann hu mer hei och nach d'End Items, dat sinn dann Ender Pearls, Eye of Ender an och nach Endstone. D'Ender Pearls, déi sinn zimmlech nëtzlech, well wéi der gesinn hutt, ech ka mech domat teleportéieren. Zimmlech cool. Wéi mer do dru komm sinn, dat ass e bëssen eng komesch Geschicht, mee ech mengen net, datt ech déi elo wäert erzielen, well jo, dat ass wéi gesot komesch, well den Ender Dragon ass nach net besiegt. An déi hu mer aus dem End. Jo, vläit wann der wann der et wierklech wollt wëssen, da kënnt der jo op videogames.lu noliesen an esou, do steet et dann. Sou, hei ass dann de Redstone, Redstone, puer Repeater an all méigleches. Pisten hunn ech och hei era gemaach, well et gehéiert dozou. Dann TNT och. Rails, keng Ahnung, dat si sou Saachen wou ech einfach net weess wouhinner domat an ech wëll awer elo keng extra Këscht maache fir Rails oder sou, ech weess net. Sou, dann hu mer Eisen, do dees hu mer se e bëssen, ech brauch praktesch guer keen Eisen méi, mee ech huelen es awer nach ëmmer mat fir d'XP an keng Ahnung firwat. Da Gold, naja kinnt méi sinn, mee ech huel ech also ech iwwersinn Gold ëmmer wëll ech einfach kee Gold brauch, dat ass einfach Zäitverschwendung. Jo. Dann aner wäertvoll Saachen, dat wären dann 44 Diamant. Et sinn net all Diamanten, ech sot a menger Ender Chest, do sinn och nach Diamanten, mee déi weisen ech net gär, déi weisen ech net gär. Dann Lapis Lazuli, oder wéi och ëmmer een dat wëll ausschwätzen, an Emeralds. Jo, Iessaachen, net vill, einfach dat wat ech a mengen Chests dohannen nach fonnt hunn. Déieren-Items, dat ass dat, Tools, bla, Tools, näischt. An dann hu mer jo nach Rüstung, Sapling, blablabla. Dat ass eigentlech elo e bësse méi esou dee langweilegen Deel, ausser vläit nach Netherrack hunn ech e bëssen eppes, keng Ahnung wou ech do dru komm sinn. Woll hunn ech och extrem vill. An Blaze Rods, do hu mer och e puer. An ja, dat weisen ech Äech elo gläich, wéi mer do dru kommen. Do hu mer praktesch eng onendlech Quell. An fir dohinner ze kommen, gi mer einfach hei ridaus, ridaus an hei eran. Oh, Moment, Moment, ech ginn nach schnell e Minecart sichen an da gesi mer eis gläich erëm. Bis dann. Sou, hei si mer erëm mat engem Minecart an ech mengen elo wäerte mer bereet sinn fir hei duerch ze goen. Sou, hei si mer erëm bei mengem Portal a wéi der gesitt, hei ass e Feeler. An hei ass nach e Feeler. Ah, hei si lauter Feeler. Mee dat ass net dat, wat ech wollt weisen. Dat, wat ech wollt weisen, dat ass déi Minecart-Streck. Hei geet et da mol weider. An hei war ech etwa een Dag am Gaang, fir déi ze maachen. War zimmlech vill Aarbecht, well hei si mer grad, hei schwiewe mer grad an der Loft, do si mer nach eng Kéier an engem Tunnel an esou weider. Jop. Elo gläich geet hei riets eran. An do weisen ech Iech och nach eppes Klenges. Oh. Dat huet wéi gedoen. Sou, hei ass dem klenge Sachet an dem Lil Sachet seng Streck. Mee déi weisen ech Iech vläit, also d'Basis weisen ech Iech vläit an der nächster Episod. Wat ass hei? Ah jo, do geet et bei de Luxkiller, de Forest. Mee mer ginn hei emol duerch d'Portal an wéi mer gesinn, ooh yeah, hei ass e Portal direkt beim Endportal. Jo, dat huet elo e bësse komesch geklongen, mee dat stëmmt. Do gi mer awer elo net eran, well da komme mer net méi eraus. Come on! Deen do maache mer net futti, well, keng Ahnung, vläit maache mer nach iergendeng Kéier eppes domadden. Wie weess, wie weess. 3 Crafting Tables, nice. An hei ass dann relativ vill nach relativ vill fir auszelieden an fir den Mossy, wéi heescht dat, Mossy Stone Brick, ech weess net, kënnen ze huelen, mee come on, wierklech? Mee dat huele mer elo mol net. Sou, dann, nee warm, dat ass net hei. Da gi mer hei weider, also hei, dat heescht dat ass déi aner Säit, vun do si mer komm, a vun hei, also hei gi mer weider. An hei komme mer anzwëscht eraus, wou mer elo grad gebaut hunn. Autsch. An da komme mer hei eraus. Oh yes. Dat ass eisen Portal Room, eise Spawn-Raum, eisen Portal-Raum, wéi och ëmmer. An genau dofir hu mer eis eis Moof voll gebraucht. Dat ass net esou vill, mee jo, et war awer e bëssen eppes. An Mof ass wéinst de Portals. Dat heescht, dat ass déi Faarf, déi am beschten elo bei bei déi Faarf vun de Portals passt an dofir hu mer dat esou gemaach. Dat heescht, sou e bësse wéi en Zelt ausgesinn, awer aus Steen, also aus Steng. An ech fannen et ass zimmlech cool ginn. Also menger Meenung no gesäit dat heite richteg cool aus. An da gi mer mol dem Pit seng Streck huelen. Do gi mer zu Fouss, well soss kënne mer net do rausklammen wou mer wëllen oder mir verpassen dat nach oder mir loossen de Minecart einfach weider lafen. Keng Ahnung, iergendeppes wäert do scho geschéien. Sou. An da gi mer hei eraus. An da komme mer bei eis Blaze Farm. Lescht Kéier ware mer och schonn hei, do huet et e bëssen anescht ausgesinn. Gebaut vum Mister Go, dem Crispy an dem Popit. Jep, mir héiere se schonn. Hei ass och nach eng Ender Chest. Enchanted Tools, déi s du net wëlls, gehéieren heieren. Wann ech dierf nëmmen Tools dra maachen an Uerdnung halen. Jep, hei ass nach eng Kéier dat nämmlecht an hei sinn awer scho puer Saachen. Ech mengen déi zwou Saache si vum Mär dra gemaach ginn. Knockback 2, Level 30 an Fortune 3 an Unbreaking 3. Naja, brauch ech net wierklech, wëll, keng Ahnung, wie brauch schonn masseg Flint? An mär wäerten dann hei elo e bësse Blazes ëmbréngen an da gesi mer eis gläich erëm. Ciao. Yay, Level 15! Level 20! Yay! Sou, mär si lo Level 30 an ähm, wow, ech gleewen hei fort, dat ass e bëssen ze haart. An wat mär lo maachen, dat ass ähm, erëm zeréck goen, well ech hu vergiess Holz matzebréngen. Jep. Am beschten duerch dem Pit seng Streck. Lo kënne mer de Minecart jo benotzen. Bëss méi schnell. Jo, sou. Ähm, ja, dat war et. Ech géif soen, dass mer dann eng Pickaxe enchante ginn, well där hunn ech keng méi, also keng gutt méi. Ech hu just nach Silk Touch, also déi ass scho gutt, mee déi wëll ech net verschwenden fir, fir esou, keng Ahnung, fir esou domm Saache wéi, wéi Raim ausgruewen. Wann ech Raim ausgruewen, dann benotzen ech heiansdo och TNT, dat hunn ech relativ gären. Och wann ech lo net esou vill Gunpowder hunn, dass ech masseg TNT hierstelle kann, mee dat probéieren ech halt mat der Mobtrap ze veränneren, also ze änneren, well dat ass awer schonn keng Ahnung, wann ech wann ech genuch Höhlen ausliiten an och op der Uewerfläch relativ vill Luute plazéieren, da kinnt et awer herno klappen. Jupp. Ech sangen, äh, ech sangen net, ech ech lauschteren och extrem gäre Musek, wann ech esou extrem langweileg Saache maache wéi e Raum, also e Raum ausgrawe wëll, dann, keng Ahnung, da schaffen ech eigentlech och bësse méi schnell. An 't ass och net esou langweileg. Jo. Deen heite Raum, deen hunn ech och deelweis mat TNT ausgegruewen. Dat, keng Ahnung, huet awer Spaass gemaach. Och wann et net esou vill genotzt huet. Mee ech ech sammele gäre Bléck, extrem vill Bléck beieneen op. An do ass TNT eng ganz gutt Méiglechkeet. Sou, ech hu grad gemierkt, dass ech erëm eng Kéier d'Holz aus dem Lagerraum vergiess hunn an och Diamanten. Ech sinn nach gewinnt, dass mäi Lagerraum hei an der Géigend ass. Da gi mer schnell heihinner. Sou. Dann huele mer eis e puer Diamanten, 3 Stéck. 1, 2, 3. Zwee Sticks. 1, 2. An dann gi mer bei d'Enchanting Table. Sou, iess nach eppes. Ech hoffen, dass ech iergendwéi Fortune 3, Efficiency 4 an Unbreaking 3 kréien. Ech hoffen net, dass ech Silk Touch kréien, där hunn ech elo schonn zwou an domadden an d'Mine goen ass och net wierklech sënnvoll, wëll ech benotzen ëmmer d'Kuel, déi ech do fannen, fir fir Fakelen ze maachen. Nee. Jop. Nee. Ah. Scheiß. Naja. Bon, dat war et fir des äh, Episod, d'Episod 3. Nächst Woch kënnt wahrscheinlech erëm eng Episod no. Ech hoffen, et huet iech gefall an mir gesinn eis dann eng aner Kéier erëm. Ciao. Sou, hei sinn ech erëm. An äh, ja, ech weisen iech elo mol, wéi ech geprankt gi sinn hei um Server. Alles voller Schnéi. Alles. An meng Luute sinn aus. Iwwerall! An dat muss ech elo erëm réckgängeg maachen. Iwwerall lafen hei Schnéimänner ronderëm, och do ënnen. An dat muss ech elo iergendwéi réckgängeg kréien. Ah, frack. Jo, ech mengen hei kënnt kee Schnéi drop, wëll hei sinn Half Slabs. Si mol gutt, hei och net. Ganz gutt. Jo, am grousse Ganzen denken ech net, dass et extrem vill Aarbecht ass, well ähm, jo, keng Ahnung, ech weess net, also ech mengen dee Schnéi, dee kritt ee jo, dee kritt ee jo mat Fakele ewech, oder? Ech weess awer net a welchem Ëmkrees. Een ass et op jidde Fall. An da maache mer elo einfach mol déi ganz Plazen hei mam Schnéi fort. Ech weess net ob et awer vläit méi schnell geet einfach mat der mat der Schëpp, well et geet awer schonn eng also relativ schnell. Hei déi heite mol fir d'éischt mol vläit ëmbréngen. Sou, ech man dat heiten ewech an da gesi mer eis herno erëm. Bis dann. Sou, dat dierft alles gewiescht sinn. Ähm, wat ech nach wollt kucke kommen. Oh, Gott sei Dank, hei ass näischt. Also ech hoffe mol, dass hei näischt ass. Puh. Merci Crispy. Dat hat mer elo e bëssen vill Aarbecht bereet. Naja, ähm, hei ass dann näischt. Mär gesinn eis dann eng aner Kéier erëm. Dat war et eigentlech da scho fir dës Episod. Ech hoffen et huet iech gefall an bis eng aner Kéier. Ciao.